سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта оьзюню Къуран аятында, оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гече булан Маккадан Байтул Мукъаддасгъа гелмегини гьакъында шулай аят бар. Аллагь тазадыр, олай Аллагь оьзю юрютген оьзюню къулун Мугьаммадны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, гече булан Масжидул Гьарамдан, Маккадан, Масжидул Акъсагъа, ай, Байтул Макъдисге. Олай Масжидул Акъса о, деп айта Аллагьу Таала, биз берекет салгъан оьзюню дёрт де янына. Эмишлер булан, оьзенлер булан. О къулубузгъа, Мугьаммадгъа гёрсетмек учун этдик муну, деп айта, бизин ажайып къудраларыбыздан. Ол Аллагьу Таала эшитеген, гёреген Аллагьдыр. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам шо гече оьзюню этген сапарыны гьакъында эсгерген гьадиси бар, бу Бухариде, Муслимде бар. Пайхаммарыбыз айта алайгьиссалату вассалам: «Магъа Буракъ деген гьайван гелтирип миндирди. Бу Буракъ деген гьайван оьзю акъ гьайван, эшекден бийик, къачырдан алаша. Оьзю абатын, туягъын сала, оьзю гёз гёреген чакъы ерге. Шогъар миндим, — деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, — мени алып юрюдю, — дей, — шо Байтул Макъдисге гелдик, — дей. Байтул Макъдис гьали шу Иерусалим деген шагьар шу. Гьали Маккадан Иерусалимге онда хыйлы минглер булан, нече минглер булан километр бар. Байладым, — дей, — шо гьайванны, оьзю пайхаммарлар гьайванларын байлайгъан, минип гелген гьайванларын байлайгъан гьалкъагъа байладым, — дей. Сонг межитге гирдим, — дей. Межитге гирип, эки ракаат намаз да къылып, сонг чыкъдым, — деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шо заман Жабрайыл малайик магъа бир савут алып гелди, — дей, — оьзюнде чагъыр бар. Бирдагъы савут, оьзюнде сют бар. Мен шо сютню тангладым, — деп айта. Шо заман Жабрайыл айтды, — дей, алайгьиссалам, — дагъы тюзелдинг, тюз тангладынг, — деп айтды. Сонг Жабрайыл малайик мени булан дюньяны кёгюне чыкъды, — дей. Жабрайыл малайик дюньяны кёгюне етишгенде, гирмеге ихтияр, изну талап этди, — дей. Ондан огъар тавуш гелди, — дей, — сен кимсен, — деп, дюньяны кёгюнден. О айтды, — дей, — мен Жибрилмен, Жабрайыл малайикмен, — дей. Огъар айтды, — дей, — сени булан ким бар? О айтды, — дей, — мени булан Мугьаммад бар, — дей, алайгьиссалату вассалам. О заман о тавуш айтды, — дей, — о огъар йиберилингенми, чакъырылынгъанмы, — деп айтды, — дей. Бу Жабрайыл малайик айтды, — дей, — йиберилинген. Шо заман бизге ачылды, — дей, — дюньяны кёгю. Дюньяны кёгюнде Адам пайхаммар ёлукъду, — дей, алайгьиссалам, атабыз. Магъа хош гелди этди, — дей, — Адам алайгьиссалам, яхшылыкъ булан дуа да этди, — дей. Сонг экинчи кёкге чыкъдыкъ, — дей. Дагъы да экинчи кёкге етишгенде, шолай Жабрайыл малайик алайгьиссалам ихтияр талап этип, сен кимсен деп сорап, мен Жабрайылман деп, сени булан кимдир деп сорап, мени булан Мугьаммад деп, огъар йиберилингенми деп сорап, йиберилинген деп, шо заман экинчи кёкню ачды, — дей. Экинчи кёкде эки де узукъар, Ягья пайхаммар да, Иса пайхаммар да, алайгьимассалам, булар узукъарлар болгъан. Олар ёлукъду, — дей. Олар экиси де магъа хош гелди этип, яхшылыкъ булан дуа да этди, — дей. Сонг уьчюнчю кёкге етишдик, — дей. Дагъы да Жабрайыл малайик шолай изну талап этип, Кимсен деп сорап, Жабрайылман деп, сени булан кимдир деп, Мугьаммат деп, йиберилингенми огъар деп, йиберилинген деп, уьчюнчю кёк ачылды дей. Уьчюнчю кёкде Юсуп пайхаммар ёлукъду дей, алайгьиссалам. Оьзюне арывлукъну яртысы берилген эди. Бу магъа хош гелди этип, яхшылыкъ булан дуа этип этди дей, сонг дёртюнчю кёкге етишдик дей. Дагъы да Жабрайыл малайик шолай гирмеге кёкню ачыгъыз деп изну талап этди дей. Сен кимсен деп сорады дей. Мен Жибрилмен деп айтды дей. Сени булан ким бар деп сорады дей. Мугьаммат бар деп айтды дей. Огъар йиберилингенми деп айтды дей. Йиберилинген деп айтды дей. Сонг ачылды дей бизге дёртюнчю кёк. Дёртюнчю кёкде Идрис пайхаммар ёлукъду дей, алайгьиссалам. Магъа хош гелди этип, магъа яхшылыкъ булан дуа этди дей. Сонг бешинчи кёкге гётерилдик дей. Дагъы да баягъылай Жабрайыл алайгьиссалам ачмакъны талап этди дей. Сен кимсен деп сорады дей. Жабрайылман деп айтды дей. Сени булан ким бар? Мугьаммат бар. Огъар йиберилингенми? Йиберилинген. Шо заман ачылды дей бешинчи кёк. Бешинчи кёкде Гьарун пайхаммар ёлукъду дей, алайгьиссалам. Магъа хош гелди этип, яхшылыкъ булан дуа этди дей. Сонг гётерилдик дей алтынчы кёкге. Дагъы да Жабрайыл малайик алайгьиссалам ачмакъны, алтынчы кёкню талап этди дей. Сен кимсен деп сорады дей. Жибрилмен деп айтды дей. Сени булан ким бар? Мугьаммат бар. Йиберилингенми огъар? Йиберилинген. Ачды дей алтынчы кёкню. Алтынчы кёкде Муса пайхаммар ёлукъду дей, алайгьиссалам. Магъа хош гелди этип, магъа яхшылыкъ булан дуа этди дей. Сонг еттинчи кёкге гётерилдик дей. Дагъы да Жабрайыл алайгьиссалам ачмакъны талап этди, изну талап этди дей. Сен кимсен деп сорады дей. Жибрилмен деп айтды дей. Сени булан ким бар? Мугьаммат бар. Огъар йиберилингенми? Йиберилинген. Ачды дей бизге еттинчи кёкню. Еттинчи кёкде Ибрагьим пайхаммар алайгьиссалам ёлукъду. Оьзю Ибрагьим пайхаммар аркъасын таяп олтургъан эди Байтул Маъмур деген еттинчи кёкдеги уьйге. Шо Байтул Маъмур деген уьйге гьар гюн 70 000 малайик гире эди ибадат этмеге Аллагьгъа. Сонг дагъы шолагъа бирдагъы керен гирмеге очередь етишмей. Бу англата малайиклени шонча да санаву ёкъ, кёп малайиклер. Бир керен гирген 70 000 малайикге дагъы бир де экинчилей гирмеге дагъы очередь бермей. Шонча да Аллагьу Таала малайиклени кёп яратгъан. Сонг деп айта, Жабрайыл малайик мени бу алып юрюдю дей, Сидратул Мунтагьагъа етишдирди. Сидратул Мунтагьа деген терек. Оьзю Аршны онг ягъында. Оьзюню япыракълары деп айта, пилни къулакълары йимик эди. Емиши къилал деген емиш йимик эди. Оьзюню Аллагьны буйругъундан, ишинден оьзюню къуршагъан заманда шо алышына эди. Дагъы бир де Аллагь яратгъан халкъны бириси де шону сыпатлама болмас дей, шону арывлугъун шулай деп авзу булан айтып сыпатлап болмас дей. Шо терекни арывлугъун. Шо заман деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Аллагьу Таала магъа вагьй этип буюрду дей, оьзю буюргъан затланы, оьзю билдирген затланы, айтгъан затланы айтды дей. Сонг магъа борч этди дей, бир гюн, бир гечени ичинде, ай, сутканы ичинде 50 намазны. Сонг мен тюшме башладым дей. Тюше туруп гелдим дей Муса пайхаммар бар ерге. Муса пайхаммар алтынчы кёкде эди дагъы. Муса пайхаммар айтды дей, алайгьиссалам: «Есинг не затны борч этди умметинге?» — деп айтды дей. Мен айтдым дей: «50 намаз борч этди», — деп. Бир гече, бир гюн ичинде. Муса пайхаммар айтды дей, алайгьиссалам: «Къайт Есинге, ондан енгилликни тиле, сени умметинг ону бажармажакъ», — деп айтды дей. «Мен сынагъанман Бану Исраиллени», — деп айтды дей. Сонг мен къайтдым дей. Есиме къайтдым дей, айтдым дей: «Гьей Есим, енгил эт умметиме», — деп айтдым дей. Аллагьу Таала беш намазны тюшюрдю дей. 50-ден 45. Къайтдым дей, Мусагъа етишгенде, Дагъы да Муса сорады дей: «Не этди?» — деп. Мен айтдым дей: «Беш намазны тайдырды», — деп. Муса айтды дей алайгьиссалам: «Сени умметинг гючю чатмажакъ огъар, къайт Есинге, дагъы да енгилликни тиле умметинге», — деп айтды дей. Сонг, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, мен токътамадым дей, къайта туруп, Есиме бараман, Есим беш намазны тайдыра. Къайтып гелемен, Мусагъа етишгенде, Муса къайтарып, болмажакъ умметинг деп йибере. Гьар баргъан сайын беш намазны тайдыра туруп, сонг Аллагьу Таала айтды дей: «Гьей Мугьаммад, шу беш намаздыр бир гече, бир гюн ичинде, гьар намазгъа 10 намазны савабын язаман», — деди. Гьар намаз 10 намазны ерин тутажакъ, шо 50 намаз болажакъ деп айтды. Сонг айтды дей Аллагьу Таала: «Ким бир савап иш этме, яхшы иш этме къаст этсе, шону къаст этип этмей къойса, мен шогъар шо яхшы ишни этген деп язажакъман», — деп айтды. Амма къаст этип яхшы иш этмеге этмей этсе, мен огъар 10 яхшы иш этген деп язажакъман. Ким бир яман ишни, гюнагь ишни этме къаст этсе, сонг этмей къойса, шогъар гюнагь язылмажакъ деп айтды. Амма этсе, шогъар бир гюнагь язажакъман деп айтды. Сонг мен къайтып дагъы да тюшдюм дей, етишдим дей Мусагъа алайгьиссалам. Айтдым дей Мусагъа болгъан хабарны. Муса айтды дей алайгьиссалам: «Къайт Есинге, енгиллик тиле ондан умметинге, сени умметинг бажармажакъ шону», — деп айтды дей. Ай, шо беш намазны да шолар юрютюп бажармажакъ деп айтды дей. Мен айтдым дей Есиме, къайта туруп, гьали мен уяламан дагъы да барма деп айтдым дей. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо оьзюню шо кёкге чыкъгъан гечесини гьакъында шулай айтгъан, шу токъташгъан Бухари, Муслимде бар шу, къардашлар. Мунда булай тергев берип, башындан башлап тергев берсек, кёп булай бир илму тергев алмагъа, билим алмагъа зат бар. Дагъы гёресиз, бу кёклер деген булан булай оьз башына тюгюл яралгъан затлар. Гьарисинде оьзюню къаравулчулары, гиреген къапулары, олардан ихтиярлар болгъан уллу низамлар бар онда, Аллагьу Таала къургъан малайиклени салып. Сонг да гёресиз, бу пайхаммарлар алайгьимуссалату вассалам, адам оьлген булан адамны жаны, ругьу оьлеген зат тюгюл. Гьар кёкде тюрлю-тюрлю пайхаммарлар ёлукъгъан бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Оьзлени Аллагь ягъындагъы затына гёре болма ярай, бирлери тюпдеги кёклерде, бирлери къамышда. Ибрагьим пайхаммар лап да сыйлы пайхаммар болмакъны англата, еттинчи кёкде болгъан. Сонг да олар бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа хош гелди этип дуа этгенлер. Дуа, адам оьлген булан оьлдю, битди деп битип къалмайгъанын англата. Булай пайхаммарлар, булай сыйлы адамлар, оланы дуасы, оьлген сонг оланы дуасы бар, олардан яхшылыкъ бар. Сонг гёресиз, о Байтул Маъмур деген уьй. Булай китапларда гёргенмен мен, шо Байтул Маъмур тувра, шо Каъбаны туврасында деп гёргенмен. Мунда дюньядагъы халкъгъа Аллагьу Таала Каъбаны салгъан ибадатгъа. А кёкдегилеге, малайиклеге Байтул Маъмурну Аллагьу Таала салгъан. Шо Каъба, шону туврасында, Каъбаны туврасында кёкде шо Байтул Маъмур. Дагъы санаву ёкъ Аллагьу Таала яратгъан малайикни. Гьар гюн 70 000 малайик гирсе, дагъы гирмеге шолагъа гючю етишмейген болгъан сонг, ону санаву ёкъ. Аллагь билсе тюгюл, малайиклени санавун дагъы билип болагъан иш ёкъ. Сонг да гёресиз, бу Муса пайхаммар алайгьиссаламны нечик пайдасы, яхшылыгъы тийген. Бизин Пайхаммар алайгьиссаламны умметине нечик яхшылыкъ тийген Муса пайхаммардан. Гьали о Муса пайхаммар алайгьиссалам айта туруп: «Къайт, къайт, болмажакъ сени умметинг этип», — деп, Аллагьу Таала себеп этген Муса пайхаммарны бизин умметге енгиллик. О саялы Муса пайхаммаргъа да Аллагьу Таала уллу яхшылыкъларын, дагъы да рагьматын артдырсын, я Аллагь. Сонг гьали гьар баргъанда беш намазны тайдыра туруп, Аллагьу Таала о биледи барын да, Аллагь билмейген зат боламы? Аллагьу Таала биледи, олай Муса пайхаммар огъар айтды, бизин пайхаммар къайтып баражакъны, олай тюшюрей, барын да Аллагь биледи. Муну Аллагьу Таала этегени бизге, Аллагьу Таала оьзю зат этмеге, бизге билдирмеге сююп эте. Шо 50 намазны савабы болагъанны, 50 намаз къылгъанны яза Аллагьу Таала бизге, шону билдирмек учун этгендир муну да. Сонг дагъы да бундан лап да алагъан пайдабыз, намаз нечик сыйлы затдыр. Дагъы гёресиз, къалгъан борчланы Аллагьу Таала Жабрайыл малайикни ерге йиберип, пайхаммаргъа гелип билдирген. Масала, ораза болсун, оразаны борчу, закатны борчу, гьажны борчу, башгъа тюрлю борчлар, бары да Жабрайыл малайик мунда ерге гелип, шолай Аллагьу Таала билдирген. Намазны буса Аллагьу Таала, гёресен, оьзюню пайхаммарын кёкге алып барып, онда билдирген. Оьзю арачысыз Жабрайыл малайикден таба билдирмеген. Туврадан-тувра онда аршгъа оьрге алып барып, Аллагьу Таала бизин пайхаммарны, сени умметинге шулай намазланы борч этемен деп, бу англата намаз айрокъда бек артыкъ сыйлы зат экенни Аллагьны янында. Шу дюньяда мунда Муса пайхаммар алайгьиссаламны айтгъаны, мен Бану Исраиллени сынагъанман, дагъы гючю чатмажакъ деген йимик, гючю де чатма да чатмайгъаны гёрюнюп де тура. Шу беш намазгъа да нече де дагъы кёп аз адам беш намазны къылагъан адамлар. Дагъы биз оьзюбюз къылагъанлар да шону ярты-юрту къылабыз, Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Шолай Аллагьу Таала шунча да сыйлы этген зат намаз, шу намазгъа гьайсызлыкъ этме ярамайгъанны англамагъа тарыкъ шундан биринчиси. Шу намазны биз къылсакъ, Аллагьу Таала бизин гьеч о намазны нечакъы ярты-юрту къылсакъ да, Аллагь огъар къарамажакъ. Оьзюню рагьматы эркин Аллагьу Таала. Намаз къылгъан гишини, иншааллагь, Аллагьу Таала гечип, жагьаннемге салмажакъ, иншааллагь. Неге, шонча сыйлы затын юрютген адамны Аллагьу Таала эксик этмес. Аллагь тавфикъ берсин бизге де, бизин зюрриятлагъа да, авлетлерибизге де. Шу намаздан айрылмай, намаз булан юрюмеге Аллагь тавфикъ берсин.